Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a lunglut huai mahmah laibu bawlna toh kisai houlim leng i chi a. Tuni a hiai ka kiang a tu na muh leh na theih uh ka gingta, amah ahihleh Valte Ginkhenpau ahi a. Amah kha laibu tampi tak ana bawl khe ta a, huan a maban ah leng a lunglut huai mahmah hiai laibu Genthei Ka Hi Zongin kichi bang leng tu November ni 14 a hong khe di ahi a. Huailou in a laibu gelhna toh kisai, huan a article gelhna toh kisai bang a bangbang poimoh a, bangchibang a laigelh mi, laigelh lunglutte a di bang a kha a poimoh tamtak om di ahihman in a, amah kiselgu theihtuak tamtak dot kia kisawm ding a, tun a amah toh houlimna pan pah ding in a i kisa ngal di aw le. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tung a kipahthu kon gen uh heutupa. Kei leng ka kipak e. A masapen in a ken na min kon introduce a maw. Nang, na family background kisai saulou in a entute theih din non gen diam. Ole. Kei ka min hi Valte Ginkhenpau ahi a, ka min tawn a lawi leh paite'n chu Pau chi khawng sam ua. Kou ka taksa pian a ka pianpih hi unau, kei sim in a giat ka pha ua, pasal li, numei li ka hi ua maw. Huai lak a tu in a ka nu in a hon na sihsan a chin gen tang mai le. Ka u a upa pen Vumzamuan ahi a, ka nu min Niangvung ahi a, amau gel hon om louhsan ta ua. A chiang zaw sem din gen hokhok mai le hon na sihsan ta ua maw. Huchilou a dangte nai leh zi leh pasal nei in ka om ua, ka pa'n hon dampih lai a. Ka pa min ahihleh Vungsong, Valte Vungsong ahi. Huan a ken a 2015 in a zi ka na nei a. Ka zi min kha Melody Chingbiakkim ahi a. Tanu khat ka nei ua, a min Niangnemzou ahi a. Tu October ni 28 in kum 6 a ching pan. Hiai teng khawng ahi di. Laigelh siamtak na hihna, laigelhna hong kipat khak dan i chi hiam maw, laigelhna hong kipat hun kha bangchi hun khawng ahi dia? A bu hilou laigelh ka na patna a chu sawt khop ahi chi leng ei kum toh et in maw. 1990 leh chih lam maw. 90s i chi mai di chu. Huai hun lai ahi a. Ka na gelh masak in a fiction leh novel tangthu phuah tawm chih dan ahi kei a. Sahkhaw vai deuh i chi mai ding a. Weekly news kha saptuam in kinei siseu hi ven. Huaite ka na pe sek a. Huchilou monthly church magazine khenkhat ta leh ka na pia maw. Huchidan ka na pan toh laigelh hi ka na lunglut kha tou a, ka na gelhgelh a. Hilele novel pian hichidan tangthu bu dan ka hon gelh a. Ka hon bawlkhiat chu 2001. Hiai pen 2001 a kha hichidan ahi lai a. Novel chet leh hi kei a, ka lawite toh pangkhawm in a, Chiamnuih leh Thutak ka chi ua maw. Chiamnuih toh section khat, huai zoh chiah a tawpna lam a Thutak chi'n a ka hi ua. Chiamnuih deihte di leh om, Thutak deihte di leh om chi'n a ka hi ua. Huai kha ka na bawl ua 2001 ahi a. Huai nung in a Greek Sientu bu khawng ka hon bawl tou a. Novel pian a ka na bawl a bu a, ka na bawl masak pen ahihleh 2015 in a, Hoihnu Zalmanglianu chi ahi. Tu tan in a, kum khat khawng break hun nei zel mahleng tu ta di'n 2015 apan a 16 chi'n a ka na bawl tou a, 17 ka break a, 18 a ka na bawl a. Chi'n a 2020 in a, 2021 a bawl. Tua leh Pathian leh masa leh 21 a leh bawl sawm. Chih dan ahi. Bangzah bang na na bawl khe himhim ta dia leh? A laibu a gelh a, gen a chu bu 10 hiai, tutung a i hon khiat ding uh, Genthei Ka Hi Zongin chih toh, bu 10 a pha a. Article lam ahihleh, hon dong phut sek na ua, en hichidan deuh, min hon dong didan a kingaihtuah khollou. I awlmoh thu leh, i lunglut thu a, i gelh ahih mawk chiah kha, a list leh va kibawl khollou in chin. Hun khop tak a pha mai kei dia hia chu ka chi a. Banah, i website tuamtuamte bang uah, ahihkeileh social media tuamtuam khawng a maw, leh a tuamtuam khawng a koihkhiat theihna tia koihkhiat chu ana nei zikzek, ana nei nimnem sam chih dinte. Laibu bawl i chih kha thil na mai hi din a gintak huai kei a. Huai chia laibu hichibang a sa khawng i hon bawl khiatna dia kha i tha leh sum leh pai tamtak sen ngai din a gintak huai, laibu khat bawlna dia hun na piak dan leh maw, sum leh pai na sen dan khawng non gen cheuh diam leh? Oh, i laibu bawl hi na gen mah bangin a hun lungsim. Leh sum. Tha leh zung kha a tel kha vek mah a. 2015 na Hoihnu Zalmanglian Nu kichi ka na bawl a. Huai hi a masa pen i chi mai ding a, i tangthu bu a kha. Huai ahi a, huai ka bawl ma in hi social media tuamtuam ah i ka na kap khia a. A bu a bawl kha ka na tup masak dan hilou ahi. Hileh leng ka hon hih leh, a bu in om leh chih bang hi, e chia, a chapter wise i chi hiam a bungbung a kon hih tou chiang a kha tamtak in a hon hasuan un chin. Kipahhuai sa in huchia ka hon bawl khiat ahi a. Imphal a Manipur Press Club ah kha, i a honna ka nei ua. Huai ahi, copy hi mite theih luat hilou, published author hi chet lou i hihna kha, mite'n a i lai gelh an sim thou lele, marketing a hial dia kha. I dan chong haksa kha leh chin zang a ka hi a. Ahi a ka patna leh hih ziak a diam a ka khothoih ziak in tun a copy a bei a. I press lam apan reject sim theih hamham a chi uh copy khat leh nih chu ka nei a, huai ahi ta mai a. Huchi lou in a tutan a om ngen omte kiang a PDF in a ka pia a, free in a maw. Huai dan ahi a. I lungsim tuh ngai ei ve, chi mai ni. Phuahtawm chih mawk a va mawk phuah a, mi na sim ut lou di chih om in chin. Huaiziak a lungsim om. I tha leh a ngaihna bel, i a hiai lai gelh a nek zong theih vual hi nailou ahih chiang a i lak a kha. Huaiziak a kha, kingakna tak taktak a om hilou ahihna, na dang i va sep ngai. Huai sem zou gim simpi in leh i ngaihtuah ngai hi a. Huaiziak in a i hiaite a hi hun kipiak siam, lunglutna hi kei leh chu kigelh man hetlou di hi'n ka mu a. I, ahi a huan a, visualization i chi hiam ngaihtuahna, suangtuahna hoihtak leh neih ngai hi'n ka mu a. Huaite hi kei hih theih khawm a, huaite a nasatak a kisuk ziak a hou gelhgelh thei kei tou ka chi a, mi kuate hiam dan a minthang, khovel theih phak hi kei lele maw, ei khawm a dia kha. I pan huchi dan a hih ziak a hou, na kigelhgelh thei tou chih sim in a om ka chi. Huan a lai gelhte, na laibu bawlte bang kha a sim leh nuam mai in chin, i tua na gen, i Julie aw Julie chihte khong bang kha, mi na a gen tangpi uh, nalh leh sak chiat uh ahihna maw. Hiai bang a laibu non bawl khiakte kha, love story bang ahihkeileh thil tuamtuamte kha, bang a nang suikhiatna vai deuhte khong maw, nang phuahtawm, hiai keileh a tak a thil tung sim nang hichia non behlap tawm mai diam bangchi dan a. Hi, ka tangthu bawlte hi, ahi tak in a, romantic tel in, huan a family thil tel chih dan ka focus ut gige a, society bang leh phattuam khak leh chin maw. A simtute huan a zahmoh thil ahi thei tan a telsak lou ka sawm ahi, hiaite tengteng a moral hoihtak simtute kiang ka pe khe thei hi a chih ka tup gige hi a chih hi kon gen masa dia. Huan a hiai ka gelhte hi tamtak in leh hon chi ua, experience mahmah hi di nei ve, hon chi bang leh om a, khente'n lah. Hiai chia taktak lou in a, Hoihnu Zalmanglian Nu ka hih bang ka lawm hoihte mahmah bang in tuma kum khat kum nih paita tan a leh, 2015 nung maw. A leh, hiai chu a taktak om zek lou ahi theilou a chi a, hilele. A taktak a om kei chu ka chi pumlum thei kei a, etsakna din a, Words Lake, Dream Lake, chih dan deuh khong kon hihna, Words Lake khong, Shillong hoh lai a. I Pathian thu toh kisai a hoh ki hi in chin, hileh ken huai, hon novelize in, Hoihnu toh. Chih dan leh lam khong kai dah chih bang maw. Huchi dan deuh khong ka hi a. Julie aw Julie chih pen, ahihleh, hichi dan ahi nawn a. I tangthute uh, keimah thamtham a na gelh, siamtakte'n a na gelhte uh a kha, Thangpu Chingnou, chih khong. E cha, a min bang leh nalh tuam se hi lawm khop a i ngaihna dia na gelh siam ua. A gelh teng bang leh huai dan ding in ngaihtuah hileh kilawm phial khop in i hi a. Huan a setting himhim, i zawng tangpi a. A numei hiam khat zong a zawng. Chih dan deuh khat om tangpi in tua kha ken kha. Why not with American ladies? Chih dan deuh maw. American numeite te bang dia khatvei khong kingaisak mawk lou di. A tangvalpa niamsak dai di. Chih na driver gari hektu mai dan in ka hi a. Hiai bang leh khente'n hon ngah ut leh ken Bolero bang ka service zel a. Amah apan hi dia chi dua. Hilele huai thu amah ka gelh hi zel thathup maw. Huchi dan deuh ahi a. Visualization ni chi hiam chia. Thil kha i tuah peuh, kung fu siamte leh kung fu master siamte takte khong in a, thil tengteng kung fu hi mai chih dan deuh tai pua hi sim a maw. En a tua i houlimna bang leng, nang nungak dan in hon ngaihtuah in gelh hi leng huai ni zing in a chin ka hi a chih na. Huai suangtuahna i bawl siam nak leh a nalh lou di om tuan lou. Ahi a, huchi dan deuh lampang a ka hi a. A taktak a om kei a, hileleng, a location i chi hiam a mun a mual chihte bang tuh a tangpi a Min a sim chiah a taktak a bat sem theihna dia, a hi thei leh a tan a chu a mun dik chu zang tangpi kei ve. Huai chiang a hiai laibu non bawl khia maw. Den na gen a, zanga bang na bawl khia kha khong bei hoih mahmah hi din ka gingta. Bang a chia leh ei lak a laibu bawl a hichia zuak khiat kha i lunglut thou na thei hia, laibu lei lam? I laibu toh kisai hi, a lunglut te lunglut hi mai. A lunglut lou te chu, tuna tutung a ka hon khiat di bang a tangthu himhim pek 332 khong ei ve. A bu a chiang a lin mai diu maw. Leh a lunglut taktak ten kha, Julio Juli chih bang kha, a part 2 gelh in chi uh hi the thup zel maw. In a pek kha tawp zaw deuh za leh chih khong ei chia kha, sit uh ei chu zel a. Nang kia na hi bang leng a pek 200 val hi'n chin. A enjoy te a dia nuam lua. Hilele, lunglutna kha a poimoh a maw thil khat peuh a kha. Huai lunglut lou te a din chu i au chi khol kei a. Ahi a, hiaite tengteng ahi, marketing i chi hiam a zuak khiatna lam ahi, tamtak te'n a 200 a ka zuak te bang 300 hilele lei di ka hi, nuam ka sa lou pen mah chih bang om. Huchi kawmkal a i maingal ziak a laibu hon na leisak, hon na deihsak ziak a lei. Hilele almirah koih den, i chi hiam, bookshelf a koih den leh om din a ka gingta hi. Hiaite tengteng hi kei a kia hilou na, laibu bawl dangte a leh a om kha zeuhzeuh thou din ka gingta a. A sia hi pa in ka koih kei a, thadahna in leh ka la kei a. Huchi kawmkal a tamtak ten hon hanthawn ua. I laibu hi, hichia ka bawlte hi sunzom zel di bang hon gen ua. Huaiziakin a, tu ta din a, sumpi muh kik lahna hial di chu om kei. Hilele hauhsakna di bel om lou. Chih dan ahi. Tua maban a hon khiak pa om di hiai, genthei ka hi zongin kichi bang kha. Ei, lunglut huaipi khat hong hi nawn maw, hiai kha non pulak thei cheuh diam? Hiai genthei ka hi zongin chih pen ka na gelh lai na, kei leh ka lunglut a. Hun awl tam lou zen, zan sawn nung bang ka gelh hun om a. A nungak nu kha Mata khote ahi a. Hichi dan deuh a kho tuamtuam ka na zatna sek ziak ahihleh, i hithei bang hileh, i singtang khuate bang leh pansan bang leh gelh ka ut ahi a. I khominte man louhna di leh hi, huan a, a khua min hong dawk chiah kha, a taktak hong bang diak ka sak ziakin a. Mata a tangvalpa Lamka a om. Huai kal ahi a, a numeinu kha Lunching ahi a, huan a, a tangvalpa min ahihleh Pau mah ka zang a, huai a i Pau toh Lunching kal thu ahi a. A tangthu hi non sim tung na a, a numei a zawng a, a sanggam pasal nihte bang kha zu ngol vei pian, innsung a kisual lomlom. Huai bang kha Pau in khonung a va theikhia, va tuak kha, a kingaih mah deuh maw. Hiai a itna hong pian dan kha, a tangthu na sim uleh kisel tou den di. Kingai hi lam kithei lou a, kingai khin. I chi zenzen hiam maw. Huchia om tou ahi a. A numeinu'n leh ngaih et lou, a pasal leh ngaih et lou la bang thou. La kia kingai, ana hi leu kilawm sim dan deuh nai china kon hih tou a. A dinmun uh kha, kibel hei i chi hiam a. A numeinu genthei taka om pen, a tangvalpa'n a, a deihsakna leh hanthawnnate ziak a hong khosuak tou in. A tangvalpa hong leh buai nawn in, khosakna a nu leh pa hon tan, i chi hiam accident thil ziak a maw. Huchia hong om in, experience adventure leh tel thou in ka thei a, ka gelh dan kha, huai ahi a. Huan a, tangthu dak 9, dak 10, 11 chih tan khong ka gelh hun khenkhat a, Mata apan a kha, si gal khin kik, chih dan deuh khong zan nung a kiknate ah. Sikha chu ka chi chet khol kei a, sikha pian deuh Lamka la tuah khong ka neisak a, huai khong ka gelh lai in chu kei ban ka dek a, chi humul kho thou thei thou a. Ka gelh ban a leh ka hisap om lai ziakin a maw. A simtuten huai tan chu ana man duam a ka thei khol kei a. Huai dan a hiai laibu hi tu hong tung ding November 14 ni ta lam dang ni a kha. I hon kisawm ahi a, hiai hi. Hiai Lamka toh ka na ngaitute tengteng bangin leng i deih leh order thei ahi. Bangzah a man dia? A man di kha, 335 chu ahi a, hileleng 250 na discount price dan in ka hi a maw. Hiai pen hi, a met tampi etna hilou. Ahihna hi, 250 na chu paisuak chu a haksa diam a ka thei kei a, ziak chu mun dang a om khak khiat ngai khong om sek ziakin maw. A khak man a hiai zah bei a, huai zah non behlap ngai di va chih chih leh nuam khol lou, 335, khak a huai a, khak man toh daih thei a chih bang leh chu ka en thou a maw. Ahi a sa sim a bang a chi diam a. Ahi a, a hon khiat ni tan a, hon gen om leh chu 250 ngen a piak di chih tu ka tup dan ahi. Hun bangtan na lutsak a leh hiai hong pian khiatna ding a? Hiai hi, a hun lut zah chet chu ka thei kei a, sawt lut thou veve hi'n ka thei ka chi a, ziak chu, khenkhat deihlou ka khek thak khong om in chin maw. Hichi zaw leh hoih zaw inteh chi. Chih dan deuh khong hi chin a ka hi a. Huan a tangthu ka gelhsa te toh hong kineh lou zenzen leh leh simtute'n a, a copy of the first one chih dan deuh maw. Huai hong bang lua hon sak di bang ka lau ziakin khenkhat kha ka khek thak khong om a. A hun chet chu ka thei kei, bangtan hiam chu lut zek thou mai hiai pen maw. Lai gelhgelh na hihna, na laimal zatte bang leh Paite pau laimal kizang maw. Huan a tu chiangin a ei Paite sung bang a leh, ei pang a laimal toh kisai bang a kisel tuahna bang om kha sek maw. Si leh chaw kikal chih khong kha nang la bang a na paipih dan tangpi? Lai gelh tungtang hiai hi sensitive a. Si leh hi mawk kei a, cha chih di. Chih dan ahi a, PLS guideline dungzui in a maw. CH pen chaw ahi a. Hiai tungtang a ken hi PLS guideline ka zui a. PLS guideline tuh bang hiam chih leh, a gelhtu in a deih penpen a zang thei di a chi a. Huaiziakin a ka reader te ka khualna leh hi tuan lou, ken neu apan a ka na zatpih pen chi'n a chaw, CH i chih pen kha ka zang a. Hiai mah hi PLS guideline kalh lou ahihmanin a zat det leh ka sawm a. Ahi a, cha vuak zang a om ua leh, Paite hilou va chih hial chu leh kei kam apan suak din ka deih khol kei a maw, mimal takin a. Huaiziakin a hiai a, a guidelines leh zui kha veve in a CH chaw i chih mai kha. Huai ngen ka na zang a. Hiai mah hi ka comfortable pen in leh ka thei, ka zat nuam ka sa. Chaw chihna hi ve maw, chaw. Nang na zat tangpi. Huailou in a hi laibu bawl tamtak te'n a tua i gen bangin a laimal zat dan toh kisai bang kha, tua na gen cha si maw, leh i chaw kikal bang kha, i cha, huan a simtute toh kisai bang en i deih dan bang a i va gelh khiat chiang a kha, Paite pau zang hi leh leh, tua si chauh i zat chiang a kha, i khenkhat ngaihdan bang hong hilou sak hi leh, tua na chih bang a PLS in a, i deih dandan zat theih a chih pen kha, i na paipih pen kha hoih pen din ka gingta mah. Thaikawi Lelpi editor bang leh na hi a. Maw, magazine hoihtak tu chiang a Paite pau a sim theih di magazine i neih sun leh mai deuh ka chi mai a. Maw, non-religious a maw. Non-religious ni. Thaikawi Lelpi editor bang leh na hi a. Hiai Thaikawi Lelpi magazine bang leh kha mi tamtak in a phat mahmah, huan a Paite pau a dia i monthly magazine tamlou chik i neih non-religious lak a bang leh a paisuak leh i neih sunsun ahi deuh ka chi mai a maw tu chiangin a. I tongluang lah hong beisim ta maw. Huan a magazine tuamtuam i neihte bang leh om nawnlou in a hiai Thaikawi Lelpi kha nong bawl khiat dan leh maw, bangchibang a hong kipat khiat dan khenkhat sau lou in a. Oh. Thaikawi Lelpi kha hiai leh, hi, copy khat om a hiai hi. Tu November kha hi a. Kum khat leh kha thum a chinna ahi a. 2020 September ni 1 in a honna i nei a. First issue kha chun ahi khia maw. Hiai Thaikawi Lelpi hong kipat dan kha hiai dan ahi a. Lai gelhtu lawi leh pai. Taksa kum a kei sa naupang zaw zek mahle uh, tu khangpai leh lah ding a, lai gelh sek tangpi. Heutute K. Lianthansang bang, huan a M. Liankhansiam bang, huan a Lianzamang Tonsing, ZM Tonsing chih theih sek maw. Huai bang, huan a KT Mawite chih kha, Mawite bang maw. Huan a i Joel T. Hanghal chih bang, Leon Guite i chihte, Minlun M. Munlua kichite khong maw. Hiaite toh hi houlim in a, khat pan khe leh hoih di hi ve aw ka chi ua. Huai, hiai ngaihdan hon lui khe masa chu lawmte leh ahi sim a. Kei bang hi, pau pah lou. A ziak chu na lianpi ahih chiangin a. Chih leh hon gen chu ei leh lunglut gige ahih chiang kha. Hoih lua hi ve hi ni, poilou chihna om a. Huchiin a heutupa sangin a, a bu min di khong kon gen chiang un a, option tuamtuam om a. Tongluangte bang i va houpih dia, i va ngen kik diam. Ahihkeileh register omsate maw. I va ngen kik dia, i va houpih diam ka chih chiang un a. Bangchi lel a na ki organize ua, bangzah a na kilei sawn zel ua. Nidang a ka na sim khak tuh. Khenkhatte'n a editor a thak dite'n kha bangzah hiam a lei chih bang maw. Om in chin. A huai deuh kou chiang khat leh fund nei nailou maw. Lunglut thu gen hi phot lai ka hih chiang ua kha. Haksa kha leh chi'n a. A thak mai hih dia, a kum paidan leh a sim nuam zaw dingin a, ei mai in a hih mai leh bang a chi dia. Chih kha, lawite toh kikupna thupukna a huchiin a kou leh, oh, poilou. Chi'n a kon hih ua. Hiai Thaikawi Lelpi, a min pian tak ahihleh bang min di kon chih chiang un a. Heutupa K. Lianthansang in kha. Lelpi, simthu chih dan deuh hiai kal a kha, a group kha WhatsApp group ana nei hi'n ka thei a, a member ka hih khak chet louh ziakin a huai pen kha ka hon gen chet thei kei a. Bang simthu hiam khat, hiai bang lelpi hiam khat ana nei in chin huai. Kei simthu lelpi WhatsApp group, Facebook group ka na bawlte tengteng. Huai ama a word khat leh kei a khat la khawm in a simthu lelpi chi'n a. Thaikawi tongluan hiam khat ei chu echan e dam a hi bang huchi bang hita leh. A thaikawi pen la in kei a simthu lelpi ahih chiang a lelpi pen la. Chih dan deuh tai pa hi chia. Ka hon hi ve ho chia. Thaikawi lelpi chih ahi a. Thaikawi lelpi chih hon gen lai zual leh maw. I thaikawi chih chu upate pau khong a leh ana om sek a, i la pau ahi mai a, laigelh chih di hi pen mai inte. I cursive a i gelh kawi dan deuh genna khong a gelh huai deuh, gen huai deuh chih na om a maw. A lungsim leh a gelhkhiat thu kawi chihna lam hi hetlou in a maw. Thaikawi. Huan a khenkhat ten kha, thai chih zi kawi lian ui chih chak zi chihna i, hiai bang na chihna ua chih khong kon pat dek tu na gen a. Word kibang om leh leh a meaning tuam chih om thei tham ahi. Lei, i lei ta, i lei i tang bang om in. Lei. Huai a, tui kanna, mual kanna lei. Maw, leitang. Chih dan deuh te ahi a. Thaikawi chih one word dan a pai di ahi a. Thaikawi i chih kha, laigelh chihna pen hi mai ahi. Lelpi chih chu chu upate'n a, i lelpi ching bang in ana bawl ua, khente'n a, i guah sang mai in leh maw. I huai hoihtak a a sin nei a om kiukiu ahi a, huai sung a i a puan hoihte uh bang, a van hoih khenkhat uh ana kem ua. I hiai thaikawi lelpi kon chihna ziak ahi leh, i thaikawi i laigelh manpha taktakte uh. Huai lelpi sung a van hoih a kikoih mah bang a, i laigelhte koihna. Chih dan a ka gen uh ahi a. I thu leh la i gelhte koih khawmna lelpi. Chih dan a ka na gen uh ahi a. A lelpi mel leh puam theite din a, suangtuahna theihsiam huai din ka gingta ka chi. Huai ahi a mi kua ka om ua maw, numei khat a om a, i kou mohpuakna di kihawm chiat in a ka hi ua. Editor kua hi dia chih khong khong kikupna ua hi. Editor din a ka lak ua khente ka kipropose tuah ua. Hilele a last minute in a i kei tung hong tu kha. I tuna kum khat leh kha thum a ching a, kum khat chinna hi lawite toh houlimna nei in a, nou a khat in a hon khengkhe phot un. I hichia i kikhek kual zel a experience i neih chiat hoih ahi. Tunung chiang a i mimal chiat bang leh magazine pan ut leh hi thei huai hun chia thil experience na di ka chi a. Ahi a tu leh tu in a i lem thei nailou sa chiat ua lawite'n kha. Editor na chu a kum nihna volume 2 kha ken lian tou lai di ka hi a. Tunung chiang a kikhek thei a keiman ka len hi a huai zaw thu tuam hileh. Huan a i laigelh i chih hi en hoih lua i sak bang mi na ngai kawi thei. A simtu a kinga kha a lian mahmah in chin. En a nem chik a i gelh i chih bang, ana na lua chih bang om thei maw khente'n huai na hi. Ban a laigelh toh kisai soiselna bang leh om thei na chih na, government bang in leng hon theihpih leh hoih di chih na registration process ka pan ua maw. Title verification ahihleh DC tan a zou paina ka om ua. Registration kha All India a hi maw ka hih chiang a, tam lou mahmah Delhi a kon khak suk chiang ua kha, file kha dim mai, zan mahmah in a, huai lam a heutu, ei mi a sem khate khong, phattuam ngaihna hon na taipih dia, ka chia lua maw huaite'n hon na etpih uleh. A file bang kha ki put up tou thei nailou. Tam lou mahmah mah lam a ten chin. Huai teng a va zong khe sak ua maw. I a ziak chu title code bang a hon pia ua. Title code hon piak uh chu MANPIA08 chi hon pia ua. Title code kha huai ahi a. Huan a, hiai zang a tu leh tu a kha pai tou thei phot. File i va delh uleh leh huai a, i va kuat thei din maw. Om a, huai dan kha ahi a. Huai registration kha, heutute'n uh chiang a buaipih zom zel thei ua ahihleh chu. I registration bang leh zoh pah ka kilamen sim ua maw. I hiai tan hi tu leh tu a ka dinmun uh a copy 2000 in a ka na pan ua. Hileh corona khong om ziak in a Chennai chih khongte ah kha duhthusam kikhak thei nawnlou Delhi na tan leh. Delhi a za val khong kikhak kha, kikhak theilou a om chia kha copy 2000 bei zou nawnlou maw. Tuna 1000 val chu ka hih lellel ua. 2000 chu pha zou nawnlou. Huai dinmun in ka om uh ka chi. Kum khat leh kha thum bang maw. Ahi, ana pai tou ta hi na bang a chia leh magazine bawl i chih kha lungtun huai hi na thei a leh. Magazine bawl hi i lunglutna i ziak a chu ei tuh kilunglut in tawp leh kisawm lou. Mi tamtakte leh hong tawp het kei un aw, ei lak a kha paisuak zou ngeilou chinchin. Huai puakna na nei na ken editorial a i a first issue a hichin ka gelh a. I suangthu thum poimoh mahmah om hi'n, khatna ah a vaisaite. Kou kha dongta ka kichi ua, i traditional culture toh kituak den a maw. Huan a nihna kha tuanvai ka chih a chu, a hawm khetute, hawm zaktute. Huan a readers, simtute. Hiai teng thum kha i pankhawm leh laibu mit lou di. Simtu om kei leh, kou bawlbawl leh kan na lou. Kou bawlbawl leh hawmtu om kei leh kan na lou. Hiaite tengteng kha a pankhawm siam ngai. Huaiziak suangthu. Suangthu thum i koih a tung a bel, i koih leh kip. Nih koih leh hi theilou. Khat koih leh haksa maw. Suang pek tung a koih di kei leh maw. Huaiziak a thum, suangthu kon chihna chet kha huai ahi a. Hiai teng thum kha i pankhawmna leh paisuak di hi. Chih hi ka muhdan ahi a mimal takin a. Hiai hi, huan a tamtakte'n kha ei pau a om sun chih ziak ngai nai na. An na laksak ua. Khenkhat in lah a va hawmte kiang a, kou lai sim peuh omlou bang a na chi leh om. Maw, huchidan kal ahi. Pakta leh pakta lou kal om veve hi. Huailou in a article bang leh tamtak ana gelh khia na hi chih kha i gen khin a maw. Huai hi na laibu bawl chauh hilou article bang leh gelhgelh, editorial bang leh gelhgelh na hi a. Huai hi na ma mi lungsim sukha dia lai gelh i chih kha, nang muhdan in a maw. I lai gelh mi a lunglutna dia poimoh hia na theih khenkhat. Mi lungsim sukha kichi hi lakdan nih in la zual leh. Mi hehna dia lungsim sukha gelh chi om in. Tangthu pian a gelh in, mi lungsim zozo a hoih lam a chi om nawn in maw. Tuna magazine kha a min bang hong thang zual hi i chih leh. Kua nekgukna hiam khat sui mawk di, ahihkeileh bang hiam khat bang gelh ek mawk leh kha. Mi lungsim sukha din, bangtan hiam chu hong hi vengvung di ve. Hilele kha, huai pen kha lasting khollou maithei maw, kei na muh mawk dan in a. Huaiziak huai pen ka apply ut kei a. I mi sa tawmchikte ki taka bang chi leh dialdial luang thei di chih en in a editorial bang ka na gelh a. Ka article gelh tamtakte leh huai dan deuh ngen ahi a. Mi kua hiam condemn pian hiam, mihing i chih chu bukim lou i chiang a. Huaiziak a kha kua hiam khat va mohsa zong a va dem bang leh ahi thei tan a ka ut lou ahi a. Hilele huchidan a gelh a om ulele ka mohsa tuan kei a. A gelhtupa lungsim leh ama ngaihtuahna i zalenna om ahihman in a maw. Huai dan ahi a. Huchilou a tangthu pian leh i simtute mi lungsim la hi i chih leh tuh a taktak a om bang a kingaihtuah ngai ve. A biktakin a hiai tangthu bute bang kha. Third person a gelh sang a first person a i gelh leh a simte kha participation a lungsim a nei ve. Etsakna din a, Thangpu in a, Lianpu in a, Chinpu in a, i va chihchih sa maw. Thathang in a, Khukhum in a, chia, mi tuam khat dan i va gengen sa. Ka, i chih leh kha. A sim tengteng in ka, chi chu. Kei huai ni in a, huai khua ka hoh a, nungak mel hoih tak ka mu. Chi, pasal a sim tengteng amah, hong hi tai chu, hon sim chia, ka, hon chi chia maw. Ka heh mahmah chia chia heh. Ka kipak mahmah chia heh. A simtute kha tel kha chu. Thangpu a heh mahmah chia chia chu. Kua hiam khat ei ve chia. Om khat om in huai bang zat a poimoh. A nihna ah, paumal hi tel a siam a ngai nawn a. Laigelh ahihman in a, huai na laigelh thumal kibang gen tuam chih bang leh om ahi chu. Huaiziak a kha, huai tel siam bang leh poimoh mahmah nawn maw. Huai kalte bang leh theihsiam huai. In huchilou a, ei a suangtuahna pen a leh ei mahmah tel dan a i kingaihtuah leh huai in kha mi zou dia ka dot chi in a om kha sa ka chi. Hitam. I lai pau khangsak na hi mai a, nang mahmah bang leh, i laibu tamtak bang ana bawl huan a, i magazine te hi in a, article te ana gelhgelh na hi in a, i lai pau khangsaktute lak a pan nasatak a ana la na hi in a, nang muhdan in a hiai i lai paute khansiam theihna dia poimoh na sak bang khong ahi dia? I lai pau khansakna dingin chu i muhdan leh etdan chu a kibang vek khol kei ding a. Hileleng kei na muh tei dan in tuh, lai pau kepbitna taktak din chu laibu pian ngai ve. Magazine hichihte hi in a, novel hi in a, Pathian thu hita leh maw. Ei lak a tu leh la tam pen kha sahkhua vai ve. Veng chih in a kal teng a suak nei. Saptuam chih in leh kinei maw. Huan a khat teng tanchinbu leh kinei chiat. Hileleng sahkhua vai lou deuhte a kha huaite kinei khol lou maw. Huan a, a khol leh khosuak zou taktak lou maw. Bangtan hiam, a khosuak sawt zaw lawi chu tongluang bang hi maithei ve. Hong mit zel hang a hon ding zel maw, chi ang om in chin. I lungsim a leh ngaihna na tuni tan a om den maw. A dangte leh omlou chihna hi tuan lou in a. Huchidan ahi a. I lai pau kepbitna din chu a gelh mahmah leh a om poimoh. A ziak ahihleh, tua i houlimna bang leng, i colloquial chi hiam houlim pau ei chu, chu, chu khong chi kai chu, kon gelh chia chu va chih tel khong nalh khol lou ei chu. Chu chi khin maw tua leh, huchi dan deuh om in chin. Huaiziak a houlimna pau kichi pen, literary value neilou chu i chi thei kei a, hileleng huai a gelhkhiat a om chiang a, piching zaw a gelh chih khat om ahi ve aw, i expression gen dan ka siam kei deuh a bang a, huai kha ngai in chin. Huaiziak a kha i gelhkhiat chia kha piching zaw kampau zat hong kilawm maw. I ut a chu, khem khem i ve, chi khe khe. Lel tak, hong va chi suk mai. Novel a khen chia huai kizang na in chin. I laibu piching leh novel hilou, fiction hilou te bang a chu huaite va zat kha hong naupang huai lou zel ei chu, local lou zen maw. Lamka pau i chi mai ding a. Tua i zat zat te bang leh, na naupang huai hi leh kilawm a bat hun om ei chu. Huchi dan deuh kha tampi om a, example va gen chitchiat kei lele na suangtuahna uah om din ka gingta. Huchi dan ei na hi a gelh a hong hih chiang a hong tuam ziak, huaiziak mah a, Paite pau zang kelkel, Paite innkuan a piang khia tamtakte'n a ka gelh, cha gelh theilou ka hi chi. Sapte kha sap pau English grammar hong pau chia kha a diklou ban a kitheite hi ve aw, khenkhat a siam tuh kihi lou. Tua i ngaihtuah thak leh, ei lak leh, hi veve thou ana hi, ahihdan kha theihkhiat thak a om maw. Huaiziak a grammar pen a va zei vek kei lele lai gelh dan paizia bangtan hiam kha i thei a, i hoih a. Huai a bu a hong om chiangin a kua hiam khat in va enkak thei. Maw, kua hiam in va enkak in, hiai laibu ten hichi'n a zang ve ua, hiai bu in huai chi ve, chi om thei in chi, huaiziak laibu kha poimoh. In i pau kepbitna ding in a lai suahte ban a laibu mahmah leh tam henla. Huan a, a pau mahmah leh i tam dia hi. A pau zang. Tuni'n a ka puakna kei maban bang ka chi diam ka gen thei kei hileleng ka na tup gige chu innsung bek a i pau ngaina taktak hileh i zi i ta i pasal maw, i siamsak poimoh hi. Tuni'n a tamtak khopi om ziak a Paite pau kha pau hoihoi chih tam lou ta maw. Huaiziak a Paite pau kha a pau tu leh ngai ahi. Article khat ka na gelh om a hiai, pau mangthang toh kisai maw. Huai bang a kha hi, Mizo pau, Lusei pau chihte bang, Manipuri, Meiteite pau chih bang leh tel kha phai ve, mangthang thei. Hileleng hiai a et dan uh pen kha i lian lou zezen in chin huaiziak ahi a. A mi a pau tawm chih nai lou. Huchia state khong nei theite pau mangthang thei leh chu ei lawi a bang chu lauhuai thou chih nai chu. Huaiziak a lai pau kepbitna ding in a laibu a ngai a, i pau i ham kepbitna ding in a, a pau tu mahmah leh poimoh hi ve. Huaiziak in a i tuni'n a koi gam, koi gam a om leh leh i pau a gelh thua i kep kei leleng, a pau thoh bek a i kep ching kha poi a poimoh ahi. Hi tam. Tulai in a WhatsApp khong khangthakte'n a naktak in a i zang a, huan a hiai social media tuamtuam te khong a kha i lai gelh dan bang kha etkai tuak hi dia. Hoih ka sak khenkhat hiai, hong pai ve chihna di bang a, hon pai ve chih bang maw. Ahihkeileh, bangbang a, kon pai aw chih bang, kong pai aw chih dan deuh khong maw. Huaite tengteng kha bangchi leh hiaite beisak i chi hiam, hiaite kha theihsiamsak theih dia leh. Hiai ahihleh i khangthak, khangthakte lak a tam a, ei pau kia leh hi lou, a gelh thoh bang a pan zezen leh maw, a gelh thoh a, huai chihna dia WY khong gelh maw. Chih dan deuhte kha. Hong tamna ziak kha ei sung kia hi kei a. Meiteite bang in leh amau pau ahi a, English thumal a zat uh chiang a, huchi dan deuh thangsak uh. English te mahmah in leh thangsak uh maw. Namdangte leh thou a. Khenkhatte kha hiai a serious lak lou zezen ua. Ei kia hi. Kuate pawl hiam hong ngoh in huaite ziak a hichi tan tung hi chi uh hi hetlou ahi. Tribe leh nation dangte lak leh en vengveng leh chi. Mizote lak bang a leh om. Ei ve. Huai pen kha a baihlam di zonna a, i WhatsApp, i phone khong a baihlam a mek theihna di deih ziak. Tamtak WhatsApp a gelh chu a, C vuak hon zangte bang leh, lai hon gelh taktak chu a CH deihte mah hi thou ei ve. Khenkhat. Hileleh huai shortcut baihlam na ziak a C hon zang. Maw, WY zangte leh, a bu hial hon bawl dek deuh huai hon zang khollou. Ahi a, examination paper check te'n a, MIL Paite khong a kha, shortcut hon zang om tai se. Huaiziak kha serious huai mah maw. Ahi a i theih di khat chu kuate pawl hiam nasepna ziak a hiai tan tung chia va kingoh a, ei lak va kiphil sang in a. I bangchin pangkhawm in a hiai. i dou thei dia. Huai kha poimoh in chin. Huaiziakin a, i pau i lai ka ngaina chia mi hihdan i dem sangin a, ei innsung ah i tate hilh tou leh kha, huai kha hoih penpen dia gingta ka hi a, innkuan kan a bubit tak i kepbitna di, a patna di om tuan lou hi'n ka thei a. Huaiziak huaite kha hih tou hoih din ka gingta a. Hiai shortcut zat hita. Ahihleh hon hong chihte khong kal ahi, khua chih in a pau i nei a, huai khua tuamtuam tu New Lak ka lak bang kha, khua chih maw, i singtang khua tamtak hong paikhawmna mun ei ve. Aw kai aw phawi leh hong kibang lou sem hong kihi. Tua hiai mun a, a zak dah lou di in a, i Bukpi pau zaw deuh bang ki om. Kei ban Bukpi toh Kailam pau bang kibang a ka koih ei ve. Hileleng a theite'n a kibang lou ziak ahi chi ei ve. Maw, Kailam pau chih khat om. Huchidan deuh Losau pau lak a om ven chin, Dapzal a leh om chin, huan a Lamzang a leh, a tuamtuam a leh om di ei chu. Huai hong kigawm khawm zong mah chia kha hong om in. A pau mawl zou deuh deuh hon, on khong chi, aw toh tu maw. Hileleng huai a, Paite lak mah hi Paite a leh om. Huai a, hiai Burma toh kal a tua Ngalzang khua lak khong. Ahihkeileh Suangdoh chih lak khong va hoh leh chin. Ong chih khong. A thanna mahmah hi chu. Paite pau hi kei va chih dia, Paite te mah hi zel uh maw. Huaiziak Paite te'n a zat uleh amau pau hi mai. Khat om in. Hiai Lamka ana zang kei leh leh koi khua hiam khat Paite te'n a zat uleh chu va muhsit sak theih mawk lou ei chu. Kei muhdan in a maw. I loupa minte, i ganhing minte, khenkhat bang leh, i sapdan kibang lou a kai a maw. Hileleng, amau ahi kei va chih tuam pen hi. Mi'n a chih ut uleh chih uleh kei chih di bang chu ken ka chih ut khol kei a maw. Huaiziakin a, hiai hon chih khong a, hon pai di chih doidoi te lawi chu zak ta dah huai hileh mi va mohsak zong a, kampau va zangtu ka hih pen, ka kidek a, huchibang zang kha ka tuah leh, hon non chih leh, hiai mun a chu hong hi zaw di maw, chin chu ka na correct chi hiam ka na gen dik thou a. Hiai leng, mi hihdan i va demdem lai a, ei naute bang den a zang hi maithei. Huaiziak tuni a, hiai entute leh Lamka Talk pansan a ka gen ut chu. Maw, innkuan chiat a, a zat di dan kihilh zaw in a. Ei tate mahmah leh na zang hi maithei, ei chu i theilou kal a, huai kha en, midang a zangte i va muh chiang a, huai mohsa leh, hi kha thei, hi kha lou thei, maw. Huai kal a hi, pilvan suah tuak om ka sa a. Ka zi bang leh ka chiamnuih zel a. Nang kha, Paite pau siam lou hi ve toh, ka chi zel a. A siam lou sapsap dia leh, a siam lou, list chu hi lai ve mah bang leh. Hileleng khen chiang a, kha zang khial dekdek maw. Chih dan. Huchilou, i khangthakte lak a hi, i pau upa khong leh mang hiaihiai, ahi a ka theihna chu, meeting khat ah ka tel a. Meeting thu kikupna tengteng, nehnou taka sut detdet, gen khawm ahih nung thupukna lak ahi an chi a. Record hon sim khia din ka nui nainai ua thei teng kha. Nehnou tak na chi tel a, nou nel tak hi deuh lou hia chi na. Aman a dik sa lai maw. I hon gen nung a leng a dik hilou maw chi lai maw. A mi pen, a min kon gen kei dia, kisuk zah lak hong bang di i tup hi kei lele maw. Huaiziak a, amah mohsa ka hi kei a. Khopi khong va khang khia te a dia, thil om thei nou nel tak chi leh nehnou tak chi. Huchi tel a kigamla lou lou huai na kha hiaite hi. Hiai kal bang leh om tham, huan a i bang a, Paite mai leh exam na kha, belkuang bang a hia chia lukhu chihna chih dan deuh khong chia. Om in. Hiaite tengteng kha innkuan a, i pau, i lai, ana hih leh. Huan a tua, as writer i chi zen dia, author khat leh writer khat ka hihna ka chial ut chu. I thaikawi lelpi bangin i tup kha. Bangchi leh khangthakte lak a pau dik pau tang lai gelh dan om dia. Reading, to inculcate reading habits. Paite pau a lai kisuahte, ahihkeileh laibu himhim sim utna lungtang tuh thak sawm kihi chu. Huaiziak a ahihtheih tan a Paite pau siang leh dik zat ki ut. Hileleng, a writer te hon employ, hon zat dan zil leh chu a kizui pawl om a maw, tham in a, ahihtheih tan a kha kihi ahi a. Huan a ka novel gelhte bang a leh ahihtheih tan a kha pau dik pau tang ka zui thei deuh chia en chu ka hi a hileng, mihing bukim lou hihna maw, hihkhelh chu om thei tham in a koih leh. Huai dan ahi. I houlimna nuam a tawpna pen ding in a, tua laibu gelhna i chih bang ahihkeileh, tua lai gelhna toh kisai himhim a, maban a kalsuan tou zel na sawm dan maw. Hi, maban a i kum thak dam a mel i muh theih leh 2022 maw, 2022 hita dia i chiang a, huai bang a leh ken chu bawl tou ka sawm lai ahi a. Nikum lam in kum khat in nih vei bang ka na bawl pawl om a. Huai kha duham huai lua bang ka sa. Huchi zen di kei ka chia kum khat a khat khong i bawl leh hun thou ka sa maw. Huai dan ahi a. I i lak ah laisim, Paite pau bang sim siam nawnlou, pau siam nawnlou chih khong changkangna dan a ngai i om khak di ka lau mahmah a. Kam kisang a, a dam lai ka kihoupih heutupa, ei lak a dia leh scholar, Doctor K.P. Guite in hon gen ka theih gige om a. Bangchi zong teng in a, lai siam kichi in, midangte pau siam leh chin leh, nang pianpih pau na siam kei leh, na siamsinna bukim lou ahi, hon chi ve. Kei toh houlim a i nua, ka kihoulimna hon gen maw. Hiai gen nei ka sa mahmah a. Tuna America bang a va om zezen in a, ei pau mangngilh leh leh, i hong sih chiang a kha, mi'n hon sui chiang ua kha, hiai Paite te hi, chi hiam khat hong hi veve di chu maw. Huai kha, mi'n na pau na thei hia chih leh, theilou chi. Pianpih pau theilou chih chu, bukim lou khat om ahi chu. Huaiziak a hiai hi, i ngaihnat ding ahi chih hi. Writer ka hih ziak a maw gen ka hi kei a. I writer kong hihna leh, author kong hihna leng hichi dan poimoh ka sak ziak ana hi zaw sim in chin. Huaiziakin kha hiaite hi, i Lamka Talk pansan in a maw. Hiai entute tengteng in kha, i pau, i lai, i ham, huaite ngaina kik in a, a dik a tang in a, zuih sawm in a. Mi, ei mi hilou kon gen beh zual dia. Paite pau a hon gelh om hi ve nak a. WhatsApp group khong leh tuamtuam, Facebook bang a leh thou maw. Ahihkeileh kihoulim chiang a, ei pau siam lou, ei mi hilou ahih chiang a kha, hon zangte bang, ei mi mah hita tawk le uleh, Paite pau na gelh siam kei leh, nang pau kigelh ve chih hiam khat. Ahihkeileh, Paite pau na pau siam kei leh, na siam pau zang chih hetlou di hi. A chi kha i om leh, hon mohsa leh ka hi pah kei a, hileleh, i zat lou di. Oh, kare, ken nang hiaite kon sak leh, na pau na zang thei na nak siam hi khoi. Ken na theilou di kon sak zong mai voi chi lam in a, hanthawn in a. Hiai pen chu hichi zaw deuh di chu hi na na gen kha. Siam mahmah dan, hon chi mawk leh, ei bang leh ki ut mawk di hia maw. Sap ka theihna kha, sapte hong hoh un a khat ve. Sap a ka kihou a. Nidang a ei upa lua hi kei leh i khankhiatna a, i teacher te bawl leh sap pau siam khol lou chu, i pau nal het lou chu tutan bang leh. I tate mai bang a kha pau ngam nawnlou di. Hileh kilawm ta, i tate vual khong lak a maw. Ahihleh huai sapte'n bang gen hiam chih ka kihoulim nu a tawp kuan a pai dek kuan a. Nang koi a graduate, na sap pau nak nop ne thei nop chi bawk. Siam hon sa lou di uh chih theihsa ngoihngoih chu. Na theisiam deuh ka gen nop dan kha. Nuam mawk e, siam hon sa taktak e chih sim a om mawk e chu. Tua novel bang leh nang a, kam siam leh leh na, as, pau. Na novel te kha, hoih na te leh sim nuam e, bang chi leh chin. Kam siam hi leh leh. Hiai novel leh na gelh gelh a khong khong na maw chih sang a zak nuam zaw zek ahi chu maw. Maw leh, huai dan deuh ahi a, huaiziakin a, i pau i ham kem ching ni. A gelh theite'n gelh, a gen theite'n gen maw. In a, a sa theite'n sa di. Huan a i hiai, i Lamka Talk leh a tuamtuamte tungtawn a i hih theih dan in a pan la chian ni. Chihna hi ka hanthawn nuam e. A kipahhuai a, tuni a, hiai heutupa Valte Ginkhenpau toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a. Ama hon gente i thei chiat a, huan a laibu tamtak ana bawlkhia hiai leng, zinghal zek a kihong ding genthei ka hi zongin chih laibu nunglam a en leu chin a laibu bawlte a om a, 10 tak ana bawlkhe ta ahi a. A banban kon sim di. Chiamnuih leh Thutak 2001 a a bawl ahi a. Huan a a nihna din a Ka Hinna Nang Din Ka Pia 2001 ma kibawl ahi a. Greek Sintungbu 2002 a kibawl ahi a. Hoihnu Zalmanglianu kichi 2015 a kibawl ahi a. Nang Kia Na Hi 2016, Julie Aw Julie 2018, LAPD 2018, Khoutung Khote Melsepa 2019 leh Sunita Kua Thah Hiam 2020 ahi a, huan a a 10na hiai Genthei Ka Hi Zongin chih ahi a. Huan a Thaikawi Lelpi bang leng kha teng a suak ahi a. Hiai kha laibu khansakna di, i laipau khansakna dia kha thanuam tak a hiai bang a laibu hon bawlte uh kha i leisak zel kha a poimoh mahmah. Hiai bang leng en 500 di khong i sak ahi a, himahleh tawmchik 250 discount maw, price tak tu 250. Hiai kha a printed price in a 335 kigelh mahleh 250 tan bang a hon pe thei di discount a i chih chiang in a, i thaman mahmah ahi chih kha kuapeuhmah in a i thei ding a, laibu hong kibawlte huan a magazine te leisak siausiau din leng a thak in a i kingen ahi. Tuni program uh hiai teng hun sak di, kipak e.